eccoci qua oggi andremo a fare un giro con l'apart con nonno faussino venite con me andiamola a svegliare quello dorme oh no ma che c***o sono tu? andiamo a fargli un macchina ma io non c'ho bene, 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 non c'ho bene oh metta la corta tronca, andiamo dai, ma dove andiamo? andiamo a fargli le tette da gusto dai, andiamo, dai che ti aiuto aspetta dai levati chi mi alza da me? alzo dai, alzo dai, alzo dai che la metti il giacchetto, che la metti? metti il capo il giacchetto, allora forza dai, alzo, e tocca a svegliare ma non è il giacchetto che sono a c***o, hai visto di me? no, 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 forza, metti il suo giacchetto, metti il suo giacchetto allora te fermi, mettilo per bene così, mannaggia è un p***o, è un p***o, è un p***o aspetta, è bellino, e è sulla macchina e l'asta fermi quella macchina e l'asta fermi quella macchina guarda l'allacciata ho sbagliato cerniera fammi l'allacciata, dai, vieni qua sbattami, che f***o d'avete eccoci qua, siamo pronti cinta allacciata, si vola si fa a me da dire ti porta a fangiretto che c'è salito con questa macchina perché? la sbagliata è tutta giù e beh oh, basta che va piano apri lo sportello e scendi ma perché? ma che perché? che? poi ti ha ammazzato a me con questa trappola ma sei tranquillo, stiamo andando a piano ma che tranquillo? che? tranquillo? mi ha fatto con questa scatoletta e ti ha accaduto fa a me da dire oh, basta che mi piace uno sportello no, no, le minacce no quante belle le rotonde si, al falla un'altra volta l'hai fatta adesso che hai girato qui? eh, ma abbiamo vinto un altro giro si, ma cammina no, ma fai piacere mi ha portato a casa che io con questo attrezzo via, un'altra volta ce l'avemmo vinto un altro giro oh, basta di fare queste rotonde mi hai fatto girare la testa testa di c***o nooo si, tu sei testa di c***o rimordi pure? eh, si oh, vado a guardare mamma di Dio Dio che c***o che c***o ho salito mi fai scendere mi ha portato il scendere oh nooo l'apro sà no, sta calmo oh è il cordolo scemo è il cordolo mannaggia mi ha strattato tutti i capelli lì ha salito un salame così ma vado il marcapiede è il cordolo ma che cordolo che cordolo c***o oh imbecille vado a andare piano ah ma sto a andare piano sto a 40 ma che 40 che 40 c'è le macchine davanti che le vede? oh va piano ce l'ho c***o ne vede? oh va piano ma che me c***o ma sta qui davanti sta qui e da guardare le macchine che sono davanti e dietro perchè? e perchè la gente non sta guidando e che ha fatto? ne sono manco loro tu camminano e dove vanno? e dove vanno? e camminano oddio fermati hai preso il muro e c'è il muro fermati porca ma ti scendono no non l'ho preso il muro come l'hai preso? ma l'ho preso ma tu mi so più che che ha come delle gomme vado vado e c***o che sto montato con queste c***o nucleari fermate apro il portello e scendo e non scendo mica sì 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 mi butto ma che t'è pure? almeno almeno non muoio ma io muoio oh è verde dai è verde mi sono addormentato un attimo va a dormire la sera, cammina, c'è le macchine dietro, puoi non passare, va a dormire il tuo semaforo, ma va a dormire la sera a metterci in giro, fammi il favore. Quanto è bella Sisi ragazzi. Eh voglia, ma portami a fare una bella figa, altro che te, a Sisi qui fratacci, ti lì. Nooo, ti è piaciuto il giro? Sì, aspetta che c'è il mondo sicuro con te, tocca il mondo, e dagli via da solo, ma perché? Perché io con sta trappa là, non c'è vuole che tu cammini forte, vieni a fangiretto con me. Nooo, vieni a fangiretto, nooo, vieni qua dai, nooo, ma va a fangiretto, tu e la macchina.